Ahanba maktada Salai Story Channel ki mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taramna oksabaga loinana ikok nona khurumjari wari asibu ibirakpana Cheng Meetei. Wari asigi mamingna Sanagi Emounupi. Me mangasisu machanupa ahal khombaga khanari. Tanja adu khombagi manaunipa sanahanna leitaba tanjadani. Karigumba sanahan leiramlagadi khomba mamada khanaba hauba kari sungamlamloi. Aduga khombagi nupi kabok leina aphabi saduna mapuraiba khombabu themli. Tanja aduda me amagi masanupi atombi leimasu mamada mabung khombaga manadanaba kana themli. Ima iyare balao imungda sanglase horen tatola aga oina tasogori sanaloba. Ibema nang tasawni imada khalibasibu karino napana lekhidraba matungda napagi thabaksu mangonda hapiyon hapire napagi thabakto mana hek oibaga thagi tolop ahanba phangbaga amuk tongana charagena chathokre adudagi magi saru inkhol pibirona masil mana omu yen thokpire ningolgi saruksu mana piba yaroi ningoldi nupa mayumna magi asengba mayumnena nangi saruksu pibidre aduga hausingna amuk nama isi phatte lam yen bada misang mikhainai magina napi hoba sarukta pi onthokna gadabanena namada nghaklitana khanaba hauribani ne ando horen tatola aga oina wari sanazarasani haibaima nang tato leiradi ne masu imada khanaba haude tuminna kari mata khangdaba sarga leine kabok leina nupa nachanupi se imada ne kai no yam haijinba maliko mane angang ioi oi kai majil yamna phaiko horel ne soidana sanahan ga ikhoga khanana bane mama masa sinaba mali ai dauke mamai mamit khangda khaine khuppak na thajinke mamang da sumana sanahan da seral tural tamsindana ai siram to bakit ngai dune nang sida leyu nupi leima nama pantholo tabra ini kauri se yam thuna mapanda tholo tanja aduda sanahal thongalom da halaklami asina tanja zadana la isna karigino mo ai nupa sanahal haleni he la o imungda jangla se haiba as ta dine ai di kamaina tawni sidi nupa taso kari haige di gaino nang ni imada haidu karino ai ta da boy khanbro ai di imada kari amata haidi khana gano na haiba khaktane as si yordi yar ai gi nupa se soidin halpi ki batare ma sirabadi ma gi thapak se sanahan namu oi gi hairani leima kai daure aina imagi henzang lawru la o nga thongbani hairaga karino na pina na haibudu natungda yengun he sanahal nang di kadai de chaluriba ngasai khei ude khangi leima nga yamna hawbani imagi khara lawru la ko sanahal su chak charam khiroine aikhoi gi nga du ga hek charo khonjaliam thuna ole habadi tato lakpagi oredana inama yarani da nana mana yumda laga hairabadi imagi khar lawrodana la o ko leima la onu panaksu ima de leima imungda lebani tato ahibu tato anda takthuk losirane taklaragida taton se yamna wana ui taton ai sak thang torak lage hoi thang toro ima ga nanga di charabo chadri taton imana taton halaga punna char se na ngai ramini atomba nangna chaluri ba thabok tubo yarabo kamaina tawrage ima matam khara changkhini hairi moi gi do sen pambagi malima sen piraga nangi thabok to yaga dobo oirabadi lawfam ama leiriba to yonthoklaga pirasiro ima sen piraga thabak de ai tawroi
Aduga sen piuraga tabaktu na mu electragana kamdoba hausi lafum do ma leibagi warasu wana chara fawbadi hendribane napa do leisaram labadine isa na ngasi wari base waram loidabani ko ipa do leiram labadi taso ibani gi lafum amam leiri base jorda loina thado madamne adu su somini pharese laina tamba ama maina lakjarasani adu dilao sakse sana ba tawrasi ima taton aikhoi gi pabana lekhidraba matungda wahauri base aikhoi khakta oira male tasoga inamagadi yamna nungaikre inamadi sananaka pungyom yomkre mapamdadi chara helaga lakpani aikhoi gi tasausa hanadi sumaina mabuk phattaba tawramdabane haujikti inamana chakto tumina chaw migi sana sagira samu tonggira nangna duda yengbagi mathau tade leima wa haininglasu sana halki badagi tumina leikre somdana khombaga kabok leigadi mapagi thabak hanjil hawbaduna ahau bachadana sana sadana mama machil manaw ka hanna yengtabi yam nungaina lerami aduga mamaga masana pegada tumin hidak thaksilaga khanaba hawbasu leplamde khare leragadi sana halsu ningthi kaubi masak matau phajabi ina kaira khunbi nupi ama chelaklami adubo mama mapana lakmalli dupa laire haina inthoraklami luhonglaba matung kabok leidi ningthida nupa thabak tawi sana mayam si haina utpa karim kathaina ba hawraklami adubu ningthidi kabok leina phana saunana ba tawrabasu saubaki mahutta noktuna tumina adum magi tafom thopa thabak tawduna lerami nupa aikhoi sana hangi nupi sibu kari lamdaine ba yamna lapkraba lamnida ayuk chatlaga nungdang da thunggadaba mafamne aduna bu nupa mayumda oina luhongbiro na inthorei natro oh adudi lawai daini ne aduna oitai thabak yamna phayedi phadaba su yari dawriba masada sana machet ama phawba su puraga lakpa su natte awan pot amatta su hapirak panate mammai sibu ikai dabrabu khangde kari mate hek pudana lakli se thabak phabi sarinida tha amani da ngaire tongana chaningdana nang dauna imada nganta khana hawdoba ado nangsu luhongu matamda kemta purupti kaino ado aigidi kangthol ubudi khara hapa idana adudi aina nangoda sen tuminna pibaduna hapakpanidana iyari taningre ngasi nangna thabak tawrido kanagi mapanana nabbe ma ina sinbibadai natrabadi sanahalnane munbi khradamni aduna bu ngasi nangna sanana pungyom libado kanana yom halino hoise masigi wase toklasi ado nang thabak chalaroidro ngasi de chattugi loshilibasida chalaroidro bu kai haino sum hangbanida tolo phanglamdai mayani na thabak to lepkanu hagi tawbani adugane horel halakpada kaithel dagi nga leragane yalaga changlo ko mi tilyol hangeba hoi adugane nangna sana mayam ama sijilaga leido aidi taliko mi na munbi khitana ne lokthokladabani mau anaubi ki mamangda lenage na sibani madi aigi sana mayam si ubadane mamit malaka thakat khrabani haiba nang hek tawbasidiwa adudi ai chaleko ado ka bogle isa no pado ada kayam kuina thamki saibano aidi lawrugo pamine sida leiraga anga mahange hairo nama aphabi sabisina isu na lawraga leidu sarukpudine ipamda leiraga mahitam jasani sendabu khare hena thabiraga loire nangna nasa sena ningdadana ba ai chaleko asumna tha ahungi matungdadi ningthina mane memabu nungsijaba leimabu pokminaba manau nupigumna nungsina loinabiba madu tanatana masanan ba thabak phaba singduna laikai gi mi singna
Ningthibu yamna luna tawbirami. Aduna kabok lady sanana masa pumba yomzarabasu ahaw ba nga yen phana chajarabasu Ningthi ubaga kalakpa sauningba di loire. Kaidore kabok le nang handak marakti sana lupa phana yamna sirabasu nasakto lairabi athibi dum malaga lei. Nati nangbo nasangam dabro. Nasadi ngamlamgani da. Chak chaba handriba. Okna chaba dongna chariba. Nangida mi usitaba ama yauri. Aina haibadi nokmata tabidi. Nangna kari hairige negondabo. Aina phana sana sidunasu phi phajaba setlabasu iyom inkolse motle songe aduna mina egi phajaba se ubidre na hydro sana hal hoigi di yengo iyom so ekhoini hena chawri bani saba su koidriba adubu moini hena masa nandana mi singse moi tata changi moigi sumang daina thongal phawa thariba leika sina phajaba ngakta maningdasu aduna lekai gi lesabi mau singsina ningthi yana singju barabu purakpo henjang na bibu thilakpo aigi dadi kanamate heklakte aigi da laiba haibabu tilai khumbi tingkha kakphai usi utin lin gumba ngakta hera adugi oire nang na handang mara sagol laba lairbi man khai leide aine mi netlaga inkolse na sington ge yum si sun nau namu semjen ge lei ka se inkol thung na thage adu wardi yari dana aina pamli base adu nati adu di karino nang na pamli basibo nangbo aikhoi sana hangi nupi dona phaja halodi ai ngamloine moi di sana si rasu adum phajai mangak ta thori si rasu adum phajai aduna ma dona nang phaja halodi ai ngamoi ko hoi phaja bu nupi ma thiro kaina hairagadi ai so laibak yambu yai ko nupi thiro nakok to kerosin haijilaga mai thage ki he phaja ngango aina pamli se nama hoina leiriba inkol anan base asini aina hosi pami se aikhoi gi sidi ai pamde aduna sen kaya no pirage hayo aikhoi leirasi natraga aikhoi gi siga onase hayo yadradine aina kaidor ke yum mi gi mau singsisu ai gi nupi dongna tongno jalane hoi ai imaga wari chanaraga yenge sana halse wari sanaba inong nungai tabasigi wari ni kana no onthong ne ingna phajakreda ai ko imaga mahuga waira malin he ai gi ma se ai ko isana halgi nupi lapadai masa sunan khre masak su phaja thokre ado imaga mawgona chali basibu kadai de chali bazano kadai no ne o kaithel de chali oiramni aisu inauge sana mayam se sijilaga lena ge aduga moi anigi mamangda nga chauba maya laga lake nang adu nataba atai thabak amatta leitraba nupi nang na sana phana yamna sirasu chaksang sidi motpagi uchi makhul ngakta ngairene aina haisu tadini mai thokpa dum tawleine ai chale he nupa usi makhul dudi mi neklaga nang mel halo he chale isa se sanagi sanang hakta ngaire khara leiraga ya singsisu sanagi loina hapage aduga thongal da thoklaga adum noklaga lege khangni sana mayam se sijilaga chengkhrini ontho panida ko nupi nangsa ai di nangi ningba thonghanna ba honabada mingodagi sen pusilliba mayam adai di mina thabaki wanomba lapada aina haipa sadana yani na lawsilliba mayam sidi nangdi kari mata khangpote nangna sun ongmata hangpote tolo macha ama phanglisina di asuk yamba sana singse kaidi sabirino kaina hangpote ba hoida nang thok tawroi nupi ai gebo nangna ingonda isau langbiraktaga loire hayeng wada waraklagana nang isana mayamdo amu loina kaithokadawribani si isu nangdi khangjaramoi matamda nang napamda hankibra natraga nangna ai hatbra ai nang hatbra amdi soidre khoma mathanta wari saduna lehawi somdana kabok lei
ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯒꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯪꯍꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯎꯕꯗ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯒꯗꯤ ꯀꯜꯂꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯖꯥꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤꯕꯣ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯕꯅꯣ ꯅꯆꯦꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯦ 이마가 난가디 까이데노 얌나 나나 아이부디 여우다바 이마가 이가소 까이틀다니 이제 안도디 분나 짠미나르시 라오 이제 라오 ꯊꯦꯡꯉꯦ 아이디 이탄다 짤루게 다오바니 아도 낭나 하이바기 아이 짠미나라바니코 아도 이마가 난가부 까리 레게 하리노 이마기 nga macha amata lairuge daubani je o nga macha nga macha bu imada pizage hairo hawbro noina taiga aigadi nga achau bangak ta chabani na nga macha gi mahauga khangdreda andugini achau ba so hawe macha so hawe je thong ba hijrabadi achau ba so masa so amata hawte andui hairadi aina thongba henjang sidi khuhaw amani natai di hawmandana nya cha ka se nana cha doini aduga amo makhut ka hamdabi lek tana phamung da ka khidoini kaya da masil thiri banone masigi nupi sibo maning dana chak lema ga langse iba mayam duga aseng broi je andodi horel iche ki khut yeng tari dana yengo nungtigi aina thongba henjang chage hairakani kaithel yobaga hanubi amana mema nangdia namau nupi sanagumbi ama phangjabase haraujramnida hoi ine aigi imausidi sanada sanani kaboklena aigi sana mayam sidani ni mina imada namau nupi se sanani harise ningsthidi ikaibana loiramani hanubi amana amo adune lanbu landraba nangnabu pharaba laina ne apha abana maunupi sanagumbi ama pira ibasini kamai tawni aidi aingonda pangthada thagatana leirimi ningsthi se ikai mandana horene hu saraga siramdana ne ahalnapi amana amo ado namau nupi sibu kari mingbu kauge masakbo ingna kayada phajariba masa sida sana matat ama phawba yaudраbasu adum phajai ado namau nupi ga nanga kari bu lege hairibano nga leidoiba ine kana no ibe manangna nangbo lik leila lonba miro nate he ai imagi mamau nupi ahandune ha chambrane mema mana haibasibo mani imau handuni nupi amana hoine masak se ukhrabagum tawi dunini sana mayam sina lik layon bi nupi mahalore dana ikhoi dia amana amo oh adudi mema nangi na sana pa hal khombagi nupi kabok layena maming chatbido ma oiramani sakta siga sana taba makai sizilaga kari da phazari na tawja sari no migi nungsi na laiminaramba mama masa masil manaw khai mana loin hek thugai biraga ahalsina kaino mana hausi haiduba ai se phai hairo phatte haizalo andudi moina nga sai khai imada namaudi sanani hairiba sibu kanadano ningsthi da haizalo Madi sanasu amata sidana lik macha amaga manada tit laubi amaga sirise asidaro moina harise adudi isa pumba siriba aidi kai haidoiba sanagi ching haitarene ningsthi se kaithel phambi singsina kausillaga luna pangtau taurise karigino aingonda tawada basida kaithel phambi mayamduna ningsthi da luna tawba nungsibi batana tana henjang na pisu mayam ama hapirami
aduga kabok leidadi hanna kana amatana yengbiramde aduna kabok leiyado mai hauna saurami ngahak lerga kabok leina ningthi ai satlamora ngai khoi che punahan minarase ima karinga chaninge hairo laikhrase nangna pijaning bado leiro ne adum ngayon bi amana ibema sidalaw ima gise nga makhal suuna yaurabani nagna pambado khallu ima bige khwaidagi sauba nga se ai le haurage ai gidi tu khwaidagi sauba nga se pibirau khwaidai sauba sidi o se si lauro ibema nangidi karambano khallo ne asauba se chaning bara nangso ine asidagi se oina pibiyo si se hoi masigi nga sidine picture basu haukraba ngani ne hei ibema namase luna tawbiyo ko se nga se thonglaga ne namana sa saminau ko kabok leina aigi ke atarage se sida leire sen adudagi la horo kabok leina sen mayam ama puthoraklaga ngayon bita langsili ngayon binapi adu tap launa loina loksili ine aigi di kaya tarage sida leizare sen imaugi bukari gi sen no ine na ne nungsida na piri bani sen ka pirakano nang na nga hek chaning labadi ine gi da hek ta chela uko kabok leina ha aigi na sen loina loksan kiba aduga magina lemna pirakpa ine ngasidi sen se lawbiyo matungdadi ine gida nga saning labasu adum lake se loksan biyo ine yari ne hei bema hai mema namau na pise ai di yam na nuksi ne hei luna tawbiyo ko ibema ine gida he hek la uko aduga ne mi phattaba nakna leibani cheksin na haina singna layu ko kabok lei mai hauna sauduna nga asawbado yamna wana soro singduna mathanta kanna chatki kabok legi matawdu uraga mama me madi nokli aduba ningthi di nungai jaramde namidang yaubaga cha hinjang thongna duna ningthi ga kabok lega nga thongduna athong banga ado thinarami ahan bada ningthi na hana nga thongbadu thilaklami iche chak charabo iche khonda siga o chadriye nga se yamandana kanna thongli noigi di loirabo hoi iche hinjang thanam ge ko iche onthok yamna thileda haudu bu maline manam so yamna nushirine machu phajabagi wani haurei khangi manam sidi ai hinjang manam oideni nupa ado ningthi ai gi suloi dawre chak saram khino ai thilake ko hoi iche asuk yamna thilei sibu moigi bu konari jala moi se haubrienge matum amatang chage ko kaino side hauram drabo aina haidro hauroi machu phajabagi wani na matum amaga yenge tham ya iro yakti morok yamna sarabo sade matum amaga yenge ngahing manam namiro namni ne mulla moyeba moyi nga thongbase mulli he matum amaga chake karino thumsu yakte morok su sade munsu mulli hairaga sum charaga abo nate moigi hinjak se kaidawrage mi nang sargi yengo aduga khangni kadai kaino sidia kuwa macha diye yam hawtro nupe nang nang si phawa nga thonglopada sumaina hawba amukta phawa charam khiroine khombagi waduda kabok lei sauraduna kadai da haurino sibunupa kadai da hawgeba thum morok sunamde nga sisu hingliba mali aduga hawi kaina aidi oning bana loire aduga nangsu ngana hairi kaige adudi oning bagi hawta bagi haibane
Nupa, henzang se maning da puthokho, haudong da bija thokho. Tabra ina haisi nupa. Hoi hoi. Asu yamna hawa sibo haudong da bija thokhoi. Ai loina sa thokhe. Hawe. Kari khu hauno, moi gi nga thong basibo. Asi sarabadi ai gi nupa se. Ai gi henzang se chaw haiba yararoi mi. Kari gi na mana hauzik phawa changak trisina. Nupa. Ho nupa. Nang kai dawri ge duda. Haudong kauriye. Minu. La. Henzang charu la. Amat te yautri. Aina loi chathokpada. Ngahak leiraga khombana. Kana henzang no nang na mo mako ka mamai ga maruga khalaga hapiduna. Masai ga su yauri ni nupi. Henzang si so mundriba malida. Mungera mulogera. Noi nama hoigi ni aina hapi se. Ai henzang piruge. Henzang do mai tharaga sawalamu. Ibani di mullaga chagadabani. Ha. Ai gi nupi se. Ai khoi sana gi nupi lakpadai. Mabuk si hena phatkidrene. Mana phatre matik. Mau amasidi mina nungsiba. Yamna phaba mau haido. Hena oirakaduini ne. Masi madi khanglamoy ne. Moibo chaga chanakraba jala. Ningthi. Noibu tumnarabra ne he. Iche tumdriye. Iche gi hensangai ramine. Se. Mayam ma pubiraklabani. Noidi nga asoba chaba phangjadi na. Se. Sida thamlage ko. Hoi iche. Sanahana. Otak anusi khidada. Eko ite magi wangang sangangse. Yare isi tani. As tatuan moigi henzang simundi. Anduga kaino makoka maruga mama iga ngaktani sidi. Aidi charoi ekhoi gi oina chajage. Me mana onthok pani da ko. Masigi henzang sidi moi mama ga mapaga da pijasano. Kaidana sanahar nang ne henzang puraga thokriba do bo. Sanahanna matai magi henjang do mapanda puthorlaga sumang tana laktana langkhe tanja aduda kabok leisu leiriba tanjani karino hausi egi lukham lomda henjang manam namba ama pai khriduna he tengkot ma kholni ne sumang matonda unglaga tari side amukta bo yengine sidi aine henjang piramba aigi tengkot ni ne ayo hoi ma as nga maruoira male aina yuri se is aina haukiba nga makok to ni yuri se dia ayo ima ai hina pada ga haidok loige ko hairabadi amu engo da nongnarakani ayo koidori nupi na khong shek laga laiduna na henjang piram lobo moibo chaki charamo kai de charambano moidi aigi henzang se chaningdana ngairaga leirame aine henzang hek thambaga huinaw macha da chak thabadawna loine hekta chensilaklaga hawi na chahawbai wani mana hairiba wasi thajadena hek hairubada isau langdana chaka chafum khangloidoribani hoi adudi ibani su chanaba tawrasi asumna namit khara su hokre nong madi me ma masa yam kanangam laktabana sanahalna thabak phangdabadagi wabaga yamna waba mikup haibado oirami aduna mamagi anabado layengna ba sel leitabada natana chaningai fawba leitaba tanja haibado yawraklami madugi khudong chaba lauduna khombaga kabuk leigana mamagi manakta changlaktuna sanahangi ingkhol sarukto yona ba hairami ima sibo noi kanamatana layeng bigi kaina khanadrabo sanahal ima se asukana naraga aingoda so hairuktaba nangna so layeng bidaba kaida lekhrage sanahal dubo itai mado senti bajatki handi halani karinoda asukoina naduna leiraga bo hausekta senti bajatki ima sirakanda sen phangle kaina haidyo eramni yam pharidori aigi inauni pasana halsi ima simana namdana hadore
ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯒ ꯉꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯁꯦꯟꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯈꯨꯊꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯒ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯣ ꯁꯅꯥꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯉꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯗꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯁꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯥꯛꯇ꯭ꯔꯨꯗꯣ ꯂꯤꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯗꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕ ꯇꯧꯀꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯖꯔꯛꯁꯅꯤ ꯇꯥꯆꯧꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯆꯧꯁꯨ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯍꯪꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯪꯂꯛꯑꯁꯨ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯗꯧꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯎ ꯌꯥꯗꯕꯤ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯆꯤꯜ ꯈꯨꯀꯜ ꯑꯃꯅꯤꯀꯣ ꯍꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯥꯔꯦꯅ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯏꯁꯦ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩꯗꯤ ꯈꯟꯗꯦꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯥꯕꯕꯨ ꯅꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯅꯝꯕꯗ ꯅꯆꯤꯟꯗꯨ ꯈꯨꯝꯒꯅꯨꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯅꯝꯃꯁꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯁꯨꯕꯒ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯀꯣꯏꯆꯦꯜ ꯆꯦꯟꯕꯒ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯅꯦ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯪꯗꯣꯏꯅꯣꯗ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯆꯧꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯋꯥꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯒ ꯑꯣꯏꯗꯕꯒ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯣꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯆꯥ ꯈꯣꯝꯕ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯩꯕ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯁꯪꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯁꯦꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯗꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯦꯗꯣꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨꯍꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯏꯅꯝꯃꯒꯅ 이마기 라이앵비니는 라이세 그리 와칸다노 아두니니 아이나 하이도이세 너희나부 야라바디 사나할수 너희수 와라로이 이마수 라이앵다나 나바 파라가 너 아이나 레이도니니 가리노네 낭나 하이닝리세 하이로네 사나할락라니네 사삿 하이크로 말라디 로이나 소이라니 이마 수마이나 tausi ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯧꯐꯝꯗꯣ ꯑꯃ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯋꯥꯕ ꯐꯔꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯩꯕꯤꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣꯍꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯅꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯅ 이칸 ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯌꯣꯟꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯌꯥꯗꯨꯗ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯄꯨꯂꯞ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯎꯔꯣ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜꯒꯁꯦ ꯀꯣꯛꯇꯣꯟ ꯌꯧꯏꯍꯦ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯏꯇꯩꯃꯒꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏꯁꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯃꯥ ꯅꯥꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯅꯤꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯕꯨ 미기 아파봐 막 떠게 떠오르봐 팟다바 따라가 아동 떠올라다바네 그리 아파바노 이나마나 이코이기 떠비바 라이사 따사우가 이나마가디 이코이나 와바 우라가 인콘 요락바나 룸라가 레이로 하리 까리 마실 쿠칼라카노네 마시보 레이마 낭 강리도 까나다노 낭 탁시 가시 까나다노 따사우나 탁시 가시엔 하이도 따사우디 kaya yamna taksi kasi kang mamino aina haibadi sanahal imana narishi kamani tawsige kaida puraga layeng sige na tanabu lakpanine aduda imagi wakhanda inkhose yoningba ka achauba
Imane sirabasu lau inkhol di yoloi ko. Ima wari bu sum haibanida noi na ise lana dum khan kidawre. Yari da so tasau gai tai magana ima gi damak to wadra basu yani. Masa na pahal sikhra basu ani su macha ai leri. Aduna yari zakro. Phasa na hainau ba. Ai tabada yamna nongaite. Masa na pahal sikhra su hairi basibu ai bu sirabrane. Ima gi oinadi sibaga chamana driba ta jause. Chala sila odana pa. Moida afaba waka hairu la uya bazana teko. La o haibani. Hoi, chinganu ni nangbo. Nang ngamba mangkhrani ne. Imung da ni. Ado ima. Sanahal. Kari gomba yonda yadaba matang oredine. Nayamba ai noi gi damakta leiri ko. Madu noi kawganu ko. Karomdagi lisila ino uhodi mi sanahal se. Taksi kasi na yaudriba. Pingliba. Purakadaw wada ma leirene. Magi matausi. Mahadi purakadoini. Mayamba matay maka mangwanda leibazanati. Nupi sinatapiba. Kamhaina bu leimina bazano. Noong mata sukhana batade. Aduno pa. Ima sibu naba pharakidaw manbro. Pharaktadi phanida. Kamoina fodoino. Layeng badingamdana. Aidi sukyeng yengloi. Sanahalnane. Ai hatawgi yompak pairaga tanakibado. Ai kawjiba. Lause moi thokpa ibani nada loire. Hoine yompak ne yandawgi tanakiko. Adusu kaisu leitaba wa amage. Kaisu leiba wa nate kaino. Numituda aina imada haibado. Hoi kaisu leiba wa nate. Lukhrabi ima pabaso ima na hingsabi oidana nganna sikhibani hairuba khaktaneba. Adubu kayam kairagi imada oina jababo. Adune aduda nangna imada oina bada imagi inkhol se aigini noi kanamta leiba yaroi. Hek leibada yompak na yangani hairubagine. Sana hana jongsilaga nangonda kinna thenbawo kaubaga nirpaga tawragane yompak na amu iyandawgi tanabado. Adudi aina inauni pani na sum thabi banida. Yompak to sumana hana ukhiba. Sumaina haitarine. Ha. Ki he. Aisuki. Asumna. Tha amagi matong mema. Mamong nupi ningthina yamna kanna seba tawduna. Wana hotna zabadagi. Mema naba pharaklami. Ningthigi wajaba hotna zaba matawdu. Laikai mi singna. Ningthibu yamna nungsibirami. Aduna laikai mi nasu mateng yamna tawbirami. Aduga khara leiragadi kabokle amuk yam kanna naraklami. Aduga khombana mingondagi thabak hapini haina lauruba puruba selsingdu thauba lakpa thabaktagi tanthorakpasu oirami. Aduna khombaga kaboklegadi yamna warami. Ayo ima. Ayo. Ai sire. Napa ai ba mugda kanbiyo. Ayo ima. Ayo ima. Namadi pangkauda kawi. Noong matadi lakte. Siyan pairi kandadi lakibasina. Hauzina patre hairiba. Aigi imaga ichan nupiga maugana. Aikoi siyang sinbilay. Nang wayam na nganganu ba? Ay waba na si daure. Ay amuk tanaba palo ba no pa? Ayo ima. Ayo. Ay bukada digi siyana nang layang dauri ba no? Tabak haratale. Siyan puro ba lauro ba mayam dana ay padaw kita na ba na suloy. Ado na piya. Nangi sana mayam daw kay dalage. Kay thawlasi. Ado ga nangi nawa daw. Pana ba yung thawlasi. Migi senso sinkrasi. Ayo. Yari ino pa. Sana singdo. Ay naba paraga sido ine. Nangi sendo di. Laureng ko la yon thawlaga singro hay ba ne. Laudi. Mina sen singdabadagi matkrini na piya. Aduga nagi sanado. Nang nalayang mangamdana sikraba matungda. Nang but ola ka na sige hayro. Natraga ay nang siba ngayo hay bro.
Ai siningdiye. Ai siningdiye nupa. Ai layeng biyo. Ai siningdiye. Adudi nangi sanasingdo puthorona. Kaida thamgisu khangde. Sanadi yaroye nupa. Sana kaiba yaroye. Adudi nang shiro. Ai rot pazale. Mi sen thawulani. Ayumda haloi ko ngase. Ha. Adudi ai di kamaina tawba nupa. Sana mayam duga lemina horo kaino. Ai chale. Sana singdudi aina ipamda loina thaikrabani. Ipamgi mi singdusu aina so kanan arba phawbada nongmata hek hangba lakte da ko. Sana lauramdaidi imung hop na lakhibani. Adugi hairadi inhembokse aina phana tina tawrabasu adum phai ko. Inhembokdagi mausina hena amuk phai. Ma leiramdradi aise nahabaga sibana halamadabani ko. Memaga ningthiga laimagana kabok leibu senabiduna chak thongduna pijaba imung wairam loisinbiduna seba tawbiba maduna kabok lei mabuk ning yamna nusiraktuna kaplami aduga khombadi mina tanabadagi amada amuk lot amada amuk chen tawduna chara henba tumpham khangdana yamna wana leirami. Numit khara leiraga sanahalsu maana kanna hotnajabana sanahal thabak phanglami aduga ningthigi mapamgi mi mayam laktuna ningthigi awong awan mayam ama tambibata natana sanalupa mayam amasu hapirami aduna ningthigi mama mapa mabungsingna hapiramba sanasingdo ningthiga sanahalgana kaithoktuna khombana megi lauruba selsing ado singduna thabaksu amu hanjilbirami aduga kabok leisu layeng biduna phahanbirami. Oiriba mataw aduda kabok leiga khombaga mabungni nungsiman khraduna thongalda thoklaga kaptuna laurami. Mi bu sumaina mabuk phaba yabro. Aidi handakta khange aikhoi ningthida. Ho lekai lekai aikhoi ningthi se sana ne sana. Nupa nangsu lawo mi ta naba. Mane aikhoi imagi mamong ningthidi sana ne sana. Aigi nupina calling thangba yotne yot adusu phattaba. Adudi haidrasu yare mi loina khangnarabani nupa. Laikai gi hanubi amana. Sa ani se mi ole edana. Sana dagi henna mama leiraba ningthi lakpadagi. Ainga sidagi ningthi gi mataw tamlage. Ma dauna sana oiba ngamdrabasu kori phawbadi oiba ngamnaba. Ha asingbugira. Ikai he noksilakanu. Namisidagi kabok leiga khombaga do mama ningba machil manaw ningba laikai ni yaba mi amamam oinaba hotnaduna ningthigi mataw tamduna laikhirami adubu ningthidi yum kita natana laikai gi awa anadasu mateng pangduna sana hiramani mukta gumna mina nungsiba ama oiduna laikhirami.